For today's video guys, uban ni ninyo sa among pagpanglimpyo diri sa balay sa tibok balay namo guys. Ingon ana gini kakalat ang among tangkal karon guys sa tangkal sa among iro pitig yung pagkahugawa guys murag naagian og bagyong udit. Ug sa walay pagdugay-dugay guys nisud na dayon ko sa tangkal sa among iro para malimpyo ug makuha gyud ako mga hugaw ug mga taktak gyud ako ang mga abog. Taud sa ni wala na limpyo ang tangkal sa among iro guys tungod busy lagi kaayo ko sumo nang karon na among time nga malimpyo guys. Sumo na ako dali yung gilimpyuhan guys. Ako na dayon gipanghuha mga tay kay mga sako akong gipagawas. Paluoy man sad ko sa among iro guys. Madala nga peting hugaway ang tangkal ug iyang palibot ug iyang katulgan hugaw kaayo sumo na naka-decide sad ko guys nga akong limpyuhan para ikatulog niya ikaw maglimpyo na ko nindot na. As in guys maluoy jud ko sa among iro nga hugaw na kayo yang palibot ug hugaw na kayo yang tangkal. So muna ako na dayon pong gilistan og yang tubig guys para malimpyo ug makainom na siya tarong para dili na siya uhawon. Ug ako na dayon gipanod sa sako ang mga sagbot gikan sa yang tangkal guys kay piti na gyud daghan nagsagbot. Pag human ako na dayon gisilhigan ug akong gikuha mga sagabal para malimpyo na gyud diriya para maiwas na sa mga sakit-sakit. Pag human ako diya sa tubangan sa kilid na sad ko na limpyo ug ako na pud nang gisilhigan ug apil ug ako na dayon nang gitapok ug akong gikuha ug akong gisod sa basurahan. Ug nisod na sad kog balik sa tangkal guys para malimpyo gud siya pag-ayo ba. Pag human ako limpyo sa yang tangkal guys sumo na ako na din gilisdan niyang tubig niya ako na pud yung gipaka. Siyain na lang pud sa yang gikanaan guys kay sako kay wala man milaing kakanaan sumo na pohon basin magpalit rami. Kay human naman kog limpyo sa tangkal sa among iro guys so diri na sad ko kay daghan na kay sagbot diri dapit sa agianan dapit sa hagdanan guys so ako na din gilimpyuhan og gisilhigan. Kung magsige kog lingkod kapuyon man ko sumo na nangita kog trabahoon para makalimpyo ko diri. Kay kining kapuyon ta magsige lingkod makakita gyud ani trabahoon kay labi na kapoy kayo magsige nig lingkod uy may pagkani atong ilingkod ato ning ilimpyo diri sa tong balay malimpyo pa. Ang dapita sa tubangan na pud ko nang limpyo guys sumo na akong gipanglay ng mga plastic dahon para malimpyo gid siya guys. Basta naanad na kagingon ani nga trabahoon guys dili na jud ka makafeel og kakapoy basta maanad imong lawas kay kung wala na anad magluya gid kag dali. Pag human na mog limpyo didto sa ubos guys nisaka na sad ko para manglimpyo diri sa babaw. Nakita man jud ninyo guys nga grabe gid kahugaw diri sa babaw sumo na nakahuna-huna mi nga manglimpyo ug amon lang pud ni yang apil. Grabe kaayo ni kalingaw ni pagpanglimpyo guys kay daghan kay mga attitude daghan kay mga amigas ug mutunog ka diha daghan kayo mapaakan nimong tiil. Kay lang limpyo naman tao di na kita ka feel og sakit sa mga pinaakan sa amigas. O di ba guys ato sa ang i-reveal atong gilimpyuhan na panay na sa babaw guys kay kung dili ta manglimpyo guys mapuy-an gyud tag lamok mataptan gyud tanig sakit. Na kay ko kauhaw guys sumo na niinom sa kog tubig guys kay piti na gyud kong singuta. Puy kaayo pero laban ta diri lapita guys kay lig-on man ta char basta bisaya mga lig-on gyud na mga strong. Finally na human na gyud tag panglimpyo diri guys so grabe kay kalimpyo kay piti gitong hugawa ganiha as in grabe jud. Atong nagsugod mig limpyo makaingon gyud kag mo limpyo ba kag dili kay grabe kay kadaghan sumo nang thankful kayo mi kinahuman gyud namo karong adlaw. Thank you bye bye.